Okondedwa, zimatheka kunena kuti masautso pokuchulukira umathanso kukhala munthu wophweka ndi wodzichotsera ulemu, kuti kapena mwina udzibisileko chitonzo chobwera kamba ka masautso. Ena mukamawaona kuti mpakana akuchita zoti nkumafunsa kuti awa afika bwanji apa, anga kuti afika podzichotsera ulemu, angafika poti aphweka, ndikumadabwa kuti zikutheka bwanji afike potere, kuti tikuyesayesa kuti akapena mwina nkatere ine chitonzochi chichoka. Ndakhala bwanji, ndatani kuti ndidzayenda moyo wotere mpaka na kalekale? Masautso amapanikiza, masautso amawawa, koma Mulungu ndi wabwinobe. Okondedwa, mwatsokanso m'malo moti izi zikusunge, zimangoonjezanso mavuto moyo wako. Ena amene akhala akuchita zimene ndikunena pano pansi, pozichita amaganiza ngati moyo wawo ukhala moyo wabwino, koma ndinena monenetsa ine, zawasautsanso zomwezo. Moyo wawonso wakhala ukupwetekedwanso kwambiri zedi. Tili ndi uthenga mawa lero, alipo Yesu amathandiza, dziperekeni kwa iyeyo. Ameni. Fundo yachitatu ndi, abale wanga, ngakhale nyengo zitalimba bwanji, ngakhale inuyo mutaluza zinthu zambiri ndi zaphindu pa moyo wanu, ngakhale zitafika potero mwa mtundu wina uliwonse, dziwanichi: musadzachotse chikhulupiriro chanu pa Mulungu ayi. Ndikuyankhule nonse amene mukuvutikadi, mukusautsidwadi, mukudutsadi mnyengo yopweteka ndi adzaoneni, koma ndithu musafike pochotsa chiyembekezo chanu pa Mulungu, musafike pomuleka Ambuye. Ndi mistake yakumunyoza Mulungu, popeza simudadzilenge, simungadzisunge, simungadzithandizenso. Amene akungakuthandizeni ndi Mulungu, ndipo akulola dala izi zikhoza kuchitika chifukwa choti kutsogoloku akusungirani umboni wadzaoneni. Tidzasekatu za mavuto izi mawa tsiku likadzafika. Okunyozaniwa adzachita manyazi tsiku likadzafika. Chitonzo ichi chidzapita tsiku likadzafika. Tili ndi Mulungu othandiza. Muli ndi milandu laka, dzuwa la chilungamo likati layaka, mudzakhala aufulu ino Ambuye akathandiza. That's why ndikukumemani kuti musachotse chikhulupiriro chanu pa Mulungu, musatayike namuleka Ambuye ayi. Khalambeni wopemphera ndi wolandira Yesu ngati Mbuye ndi Mpulumutsi moyo wanu. Mudalirenibe Mulungu kuti ali ndi zina zochuluka zimene adzakuchitirani kutsogolo, monga mwa Yeremiya 33 ndi namba 3 akuti, "Undiyitane ine, ndipo ndidzakuyankha iwe, ndipo ndidzakuonetsa zazikulu ndi zolakika zimene iwe suzidziwa." Tiye tivomereni, zilipo zina za mphamvu ndi zabwino zimene lero lino sitikuzidziwa ndipo sitingazitchule, ndipo tilibe chiyembekezo kuti zidzatichitikira, koma notikhale ndi chikhulupiriro kuti Mulungu amene adatilengayi mosamupempha, Mulungu amene watipulumutsako mu zambiri kale, Mulungu amene watifikitsa leroli, Mulungu amene adatipulumutsa tikhale omuopa ndi kukhala ana wake, ndi Mulungu yemweyonso amene alipo lero mnyengo zowawa zoterezi, ndi Mulungu yemweyo amene azisinthe kuti dzina lake lilemekezeke basi. Okondedwa, ndikulimbikitseni mawu alero kuti khalambeni mwana wa Mulungu wotembenuka mtima, sungambeni chiyero, musaleke kupemphera, khalani wodikira ndi chiyembekezo chakuti Mulungu sachedwa, safulumirayi. Musayambe kuchimwa pofuna mayankho ayi. Khalambeni pa chiyero cha Ambuye, muona zimene Mulungu akuchitireni. Mulungu sakhumudwitsa, sadakhumudwitsa pabwino aliyense. Ndi Mulungu wabwino. Ameni, ndi Mulungu wabwino. Kuwerenga kwanga kwa Baibulo, ndidaonapo anthu ochuluka amene adapwetekedwa mtima nadutsa mnyengo zopweteka, koma kutsogolo kwake Mulungu adanawasungira zokoma zambiri. Chitsanzo ndi Rute komanso Naomi, monga tawerenga kale. Ameni. Dziwani kanthu aka, kuti kwa okhulupirira ndi akumvera Mulungu, Adzaona zozizwa ndithu zikuwachitikira mmoyo wawo. Be assured of this, kuti kwa okhulupirira ndi omumvera Mulungu adzaona ndithu zozizwa zikuwachitikira mmoyo mwawo. Zidzachitika ndithu kwa amene akhoza kumverabe Ambuye nakhulupirirabe Ambuye, osasiyana naye Ambuyeyo, adzaona ndithu. Safa osaona zimenezi, zozizwa, zodabwitsa, zodzidzimutsa zikuwachitikira ndithu, ndipo ochita wake ali Mulungu yemweyo. Ameni. Ali Mulungu yemweyo. Ndeti kamakamba izizi, anthu ambiri amatengeka, amangonena makuti, "Ye, zidzandichitikiradi ineyo monga abusa olalikira." Iyayi, osamangoti nyengo zanga zidzasintha koma chonsecho sindinu otembenuka mtima, ayi. Inuyo mukhale otembenuka mtima, mulape machimo anu, ndipo inuyo mutsate Yesu moona mtima ndi kumamkhulupirira, kuchita zimene mawu ake anena. Pokhala inu mwana wake, izi ndikulalikirazi zidzakuchitikirani. Ameni. Tamvano okondedwa, pa chapter number 4, ndime yake ya number 13, komalizira kwa buku limeneli, kukutionetsa kuti masautso onse aja amene Naomi ndi Rute adadutsamo adafika pakutha. Okondedwa, adabwera kwawo, adafika kuti amachita kukadya chakudya chochita kukatola. Unali moyo wovuta, wopanda chiyembekezo, koma ndithu Rute adakasanduka mkazi wa bwana, mkazi wa Bowazi. Adakwatiwa ndi abwana amponda matiki, osati mwa njira yachimasomaso ayi, koma mwachikonzero cha Ambuye, atasintha nyengo, popeza iwo adamkhulupirirabe Mulungu. Pa verse number 13 akuti, "Choncho Bowazi anakwatira Rute. Yehova anamudalitsa nakhala ndi pakati, ndipo anabereka mwana wamwamuna. Ndipo amayi osiyanasiyana anati kwa Naomi, 'Alemekezeke Yehova amene lero lino sanakusiyeni nokha wopanda wachibale. Mwanayu dzina lake likhale lotchuka mu Israeli. Mwanayo adzakupatseni moyo watsopano ndi kukuthandizani pa ukalamba wanu. Inde, mpongozi wanu amene anakukondani, amenenso waonetsa kuti ali wopambana kwa inu koposa ana amuna asanu ndi awiri, ndiye wakubalirani mwanayo.' Kenaka Naomi anatenga mwanayo namfukata, ndipo anakhala mlezi. Amayi achinansi ake anati, 'Naomi ali ndi mwana wamwamuna.' Ndipo anamutcha dzina lake Obedi. Iye anali abambo a Yese, abambo a Davide." Ameni. Taonani iti ozunzika aja akukakhala mu laini imene Davide adabadwira, ndi laini yomweyinso imene Yesu Khristu adakapezekera. Moti kusautsika konse kuja, Mulungu amadziwa kuti awawa akusautsikawa ndidzalemekeza ine kutsogoloko. Ndi Mulungu yemweyo otu lero lino amene mukumpembedza, amene ngakhale lero lino mukudutsa munyengo zoterezi, ndi okonzeka kale Mulungu kuti akulemekezani kutsogolo. Koma musaphonye chinsinsi ichi chakuyimabe ndi Ambuye. Musaphonye chinsinsi ichi chakukhalabe otembenuka mtima, osunga chiyero ndi opemphera kosalekeza. Musaphonye chimenechi. Musayambe kuchimwa kuti mupeze mayankho a moyo wanu, ayi. Khazikikani pa chimene Mulungu mwini wake adanena ndi kumutsata. Nyengo mukuzionazi zidzapita. Ameni. Tandimvetsana, abale okondedwa. Nthawi zina zimatheka kuti munkayembekeza kuti izi zadzachita ndi awa, koma Mulungu amati, "Aa, sindikufuna kuti zitero. Ine ndizichita monga ndikufunira. Lolani kuti ziteronso, lolani kuti ziteronso." Ndi Mulungu wabwino, salakwitsa. Tamvani, anthu onse odutsadi mu zowawa koma wosankha kuyendabe ndi Mulungu adzathandizidwa ndi Mulungu yemweyo, ndipo mavuto awo akale adzasanduka umboni wolimbikitsira kwa anthu ena. Ichi chigwirani. Anthu odutsa mzosautsa koma osamtaya Ambuye, osayamba kuchimwa, okhalabe otembenuka mtima ndi opembedza mu mzimu ndi mchoonadi. Chauta adzawathandiza ku masautso awo onse. Malemba akunena pena akuti masautso awo olungama achuluka, koma Mulungu awalanditsa mu zonsezo. Moti mavuto awo alelowa Mulungu adzawasanduliza umboni umene pakuutchula udzakhala chilimbikitso kwa anthu ena. Mkhulupirireni Ambuyeyo, ndi wabwino, akuthandizani ndipo akusamalani, sadzakusiyani. Talingalirani zimenezi mmawa wa lero, ndipo Ambuye akulimbikitseni kumkondabe, kuti kuli mawa limene Yehova adzaonetsa ulemerero wake pamene inu mwamkakamira ndi kumukhulupirira. Amen.